Tshidimu tshia masungula mu ditunga dia Kongo wa mungalata. Muena ntanda Andre Ntambwa mwana Ntakalu wapetshi kalata kenda ka masungulangana. Mukapeta mu dinayi dia matuku 23 ngondo muibidi tshidimu tshia 2023. Mukapetela nanku mu tulasa tudi ne dina ne du Jourdain mu Mbuji-Mayi mu province wa Kasai Oriental. Kokina kalata aka mukapeta panyima pa kuuja mishinga yonso. Upeta nanku kalata mu bianza bienda muena muabu Andre Ntambwa mwana Ntakalu uvua ne disanka dia kende kuya. Nunku walombi kudi bena Kongo bonso. Vote dikelekele dikakanda dindomba bana betu muscular katuena banji kudianrole mushindu udi bikengedibua to tetu katuyi badianrole ba bungi to tutuheta siege mikese anyi nkuasa mikese. Ndi nsengelela bana betu bonso bua tetu kuelela Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mikanda bikene muntu yonso ikale ne carte muntu udi munanga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ikale ne carte bua tumone bua kumuapuye aheta manda mibidi amone bua kutulongoluela njila amone bua kutuelela nzembwa amone bua kutuelela mayi Kasai Oriental kashintuluka tetu bana ba muena Kasai tudi bahita mu lutatu biu bia bungi Nzambi wa kutusamba watueshi wetu muanetu wa baluba utuli bamanya tatuenda bamanya mamuenda utuli katuyi bua kuelakana to alors butudi nabu bua tetu kumusungula bua muntu kusungula Tshisekedi Tshilombo bikelekele kakandaka muntu yonso udi munanga Tshisekedi Tshilombo kakuidi kuenda kumbelu to iya aheta kakandaka kadi kamupermetre bua ne hadi tshikondo tshikumbana elela meyi Tshisekedi Tshilombo asala kuita kuenza anyi enza hanyima manyi ne Ntambwa Takalu asala muena musoko kuenza anyi Ntambwa Takalu kinga nyunyi to kazolu kadi kela mayi kadi katoya waku kumbelu ke bualu kayi ndi ndomba bana betu bonso ni bamwana mushindu wa kuenza enrôlement bua kuangata kakanda aka bua kumona kuela Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mikanda. Uvua mushindikija ku luina luseke elu kudi bena ntanda nenda bunyabunyala. Luendu luvua lubangila nanku ku nzubu wenda. Luendu luvua lubangila ku nzubu wenda too ne pa muaba wa didibadisha. Umuleja ne didibadisha ndibanga mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi mu dia matuku.